speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, and the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Yes, it is. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, and we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, and Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountain, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit. Your name is power. Your name is healing. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth. And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download ta tu na klo kinambula di tamata na nonay nek ni klo oiko
for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. Yeah. Sing the holy name, Jesus. Shout Jesus, Jesus. And Jesus in, oh, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Jesus. Misaya Andrevinaka sang lotu, haleluya. Straight kende men dat tutaki wata na mataki vinaka endai. Na was ni kalau kaya na same donan rau. Tini ka walu tikina e rose ulkava. Ongona singa salisia kotsiova. Enda no reki kamaro kina, haleluya. Buki mangabe ko endur tingore samu tukuna wa kendar na reki taki tsiova na mataki endai, haleluya. No ia veitiova. No sere takavekoya na sere vo.
Nomuni na langi-langi menomuni nomuni na rokoi menomuni nga Bererentina menomuni
langit rokovi talei devere uasivi tundei langi kalo toka na romi se hey mami duva langit rokovi hedere langi hey mami duva karokovi kemuni Langiti rokovi na damuni turanga Yesu. Melaveti Langiti rokovi na dai Yesu na kabini singani kwa na yada sa vedere na yada sa koko robo shaka turanga vinaka walevu kima melaveti kemuni na kabini matangani singo vinani kwa rokovi kemuni na matangani singo vinani kwa langi na damuni na matangani singo vinani kwa na yada sa vedere na yada ruitalei na yada Yesu na yada imbula na yada indina na yada tiko na matangani singo vinani kwa oh iyo turanga Yesu pinakanan raki walo malangi pinakanan raki turanga Yesu kima miwakilana no muni kau kima miwakilana no muni loloma kima miwakilana no muni serau kima miwakilana no muni viva kambulai kima mindingi taka ni kima mirokovi kemuni laveti kemuni talaba kandua ena mataka ni singa benanga ni kuwa turanga vinava levu rokovi vakadere turanga na mataka ni singa ni kuwa na ituva ni songo ni nekavi ni kuwa kima mivaka bini vinakataka ni kima mina maruro ina nrakingo ena songo ni nekavi ni mataka ni singa ni kuwa na veitiki ni kata uvoko ena vaka dhori ena vakila ina dhai Yesu ena rongo na dhai Yesu kima mina vakila na mbula na loma ike mami ena koko na dhai Yesu turanga vinaka vakalevu kima misada mboro vikemuni turanga na tuva ni songo ni na mataka ni singa benanga ni kuwa na singa levu nanga ni kuwa vinava levu ni na teka vuna ni na tiko loma turanga kemuni na tini atalanga batike mami kima misaba kavini vinaka turanga na veitiki ni venga ravi turanga ena mataka ni singa ni kuwa kima mina vakila na mbula kima mina vakila na ndina ni na sereki ke mami mena rokovi tinga kena damu ni sanga ni ngole davu turanga na matanga ni kuwa mbula ni vili utaki na songo lotu tala sule asi kurlo na mbula ni rendini na umer kurlo sala veta na bavi ni vinaka nomni na maro irauti ko batike na venga ravi batike na buvale ena matanga ni singa ni kuwa vinavale na mbula na venga ravi na vese iviti na vese vura missionaries we commit our lives sa mbora na mbula vikemuni tiko vatikira na matanga ni singa ni kuwa kakima misa vaka vini vinaka nina sombuti kima mi vata tiko na nomu ni loloma ena mataka ni singa vinani kuwa kima misa vaka vini vinaka kima mindolava na loike mami kima misa lako maina alo ina namaki vosa veke mami na mataka ni singa ni kuwa kima misa masu siang na thani na dai Yesu taundoanga kima mi vaka masu na matanga ni singa vinani kuwa sa masu na dai Yesu na vakambula Emeni sautal mandabona kalau songo lote na matanga ni singa ni kuwa semberno torno mandambe lulu mandanga biko chika samu toru sarti kona ndambe ena mataka ni singa benanga ni kuwa ni sambula vinaka ni sambula vinaka tukono biko chika samu kimni rere mbula na matanga ni singa benanga ni kuwa dandambe tikona matanga ni singa ni kuwa tikona bola tambu na sami rusanga bulka ruo tolu ia koni sayalo savanga ko ikemuni kasandou tiko ena kenra maliwa era laveti kemuni for God inhabits the praise of his people dalaveta mandanga na dani kalor na turanga na yalo tambe tiko batki kenda ena matanga ni singa benanga ni konta kinda vagatiko na yalo tambu ni kalor tiko ena kenda imaliwa ena matanga ni singa benanga ni kuwa buki mandanga biko chika samu lulu mandanga biko kinda vaki ko tiko na matanga ni singa ni kuwa au savi kinda vaki na matanga ni singa ni kuwa mana zone 2
kena zone vasa ngavulu kavitu na zone leader to voko vikemu ni kedana cell leaders vikemu ni kedana lo ni songo lotu ni sakinda vaki ena matanga ni singani ko ena koko ena dei chisu vaka mbau titiko ni satiko na mbulu vinaka kalungate na loma ni venga ravi ena loma ni buvale talanga ni loma ni zone ena matanga ni singani ko ke vakai ko sangai siama tiko mai vakandua ena matanga ni singani ko iku sangai intambe vandua ena ndambe gore na loma ni song vali lotungo rongo de vinaka nangono gai duru meki na matani katumbaya oke daru sale ni buvale vaka sau manda verna bulangi na matanga ni singani kuwa vaka mama sutiko na matanga ni singani kuwa ndona singa vinaka veiko na merongo datiko na vose ni kalo ena matanga vinaka ni kuwa sanga ni ngole dava oira kere da siama tiko mai ena Facebook mbeka sena YouTube sena bunonga dava ngo siama tiko mai kina vaka yan rambeka se sa vola ka tiko ni omode se wasinga levu tiko mbeka na bunonga dambi tiko kina ndo sakinda vaki ena matanga ni singa vinaka ni kuwa ena kokoa ni dai chisu vaka mbau tiko tiko talangana bulu vinaka kena kalungata ena bunoni siama tiko mai kina ena mataka ni singa vinaka ni kuwa songo lotu da sauta lemanda bona kaluna mataka ni singa vinaka ni kuwa tosar tiko nanda tubu na mataka ni singa vinaka ni kuwa sule mantanga vertu na media vertu na bita taki tiko nanda tuku ena loma ni madao Nisa mbula vinaka na itukutuku me kadiwaki me mbaleta na nonda venga ravi ena loma ni madao mayongo na singa moniti enda savei waka ungeti menda sema vata ena nonda lolo kena masu waka songo lotu. Esa tigo kede na nonda itavi ena vuku ni kadi nikolo ena nonda mbula waka mbimbi ena kena waka ndeotaki na kosipeli ni karisi to we ira sealitu. Sa kerei menda tigo kede ena vuli ni veitumberi kena venga ravi se ministry leadership training ena vitu na koloko ena kabi ni Singatu City ena loma ni nonda wali ni lotu. Ena wakande wataki tali tikunga na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena huke lulu ena vitu na koloko ena kapi. Na nonda sota waka cell ena nonda vei wasini koro. Ongo membaleta tikunga na nonda tumberi waka yalo ena loma ni madawa. Enda sakirei menda waka utamai na nonda online cell report ena vei madawa. Ongo ena vei huke ena kenen di kevi tiko na nonda tumbu waka songo lotu. Kendua no nomini waka tataro, membaleta endua na cell fellowship, gai raida endua veira na itala sengase veli taki ena vei wasi. Ena singa wakaruai mai na ono kina vitu na koloko ena mataka lelai. Ena waka edori tiko kina na nonda masu waka songo lotu, ena nonda valini lotu. Wasini koro ena venga ravitiko ena singa wakaruai mayongo. Wasini koro tini ka 5, tini ka 1, tini ka 7, kena wasini koro tini ka 8. Ongo embaleta tikonga na nonda waka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madao mayongo. E singa tambu tiko ni dhuru waka tui se Palm Sunday. Erna veli utaki tiko kina o ira na nonda ngone se children ministry ena nonda lotu ena mataka. Na lotu waka wawalangi ena walu ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu wakaviti ena vei mamani tini. Kei na lotu nonda na itamba ngone ena 5 na kaloko ena kavi. Me nonda wata na kalongata kei na nganga ena madhawa enda sa waka namata eni kina ongo. Tasau talamanda bona kalone kavi matanga mitsinga nani kuwa. Darongo de tiko ne madhawa mengo na Palm Sunday nda nana makitiko nda laku tiko mai da visuri telang veranda leni buvale menda ngoli sara mai vale oleu da me reger tiko na ngoni merna vinga ravi tiko vekenda ia buki menda ngavi kochika samu tiko no bua sanga una ni soli kuria menda ngana lingana tiko no vikwa sanga una ni soli. Amen. Tanga ni kuo na via wasianga vida nandina membaleta na mbula ni solika vekenda na matanga ni singa ni kuo. Ona via viu si tiko mai na yasana nanda mbula ni sokalo kena viwe kani kena nanda mbula ni soli. Ona teko bomandanga na wili mandanga na tikina vola tambo na choni va rosa ngavulu katolu kena rosa ngavulu kava sana wili mandanga ia ena lako mai na ngau na sana yado mai erna lotu vakayalo ka vaka indina vetamanda ko ira ersa lotu indina isa sangara ko tamanda ka vaka me vakaongo ko ira ka lotu bua ayalo na kalo ko ira sa lotu bua mera lotu vakayalo ka vaka indina e vida tingana vaka sama na via wasia yesimberni wasia ya ona via vivaram tenga nambula
ni sokolo veke anda na mataka ni singa venanga ni kua na sokolo ndina e vaka na mata ndua nga buana kalo na sokolo ndina e matai na kalo kamuri na kakirenga na sokolo ndina oya na nomu sakilana ndina kambula takana ndina na sokolo ndina oya na kena liu na kalo kamuro keindaru na sokolo ndina oya na nungu vingoma na loloma ni kalo kaundingi takatalanga mawarai taka matai ni vaka sama tigo na kavini singa venanga ni kua na soli e warai taki talanga ni nomu sokolo. Giving is an act of worship. Romans 12:1 sena Roma tini karua dua tikini bola tamburong lebo na biawili ka veki anta na mataka ni singa ni kua o koya ongo au sa vaka mamasu veke mendo na wewe kani e na wuku ni loloma vaka vunga ni kalo mondo solia tukuna viko chika samu solia na yang ngomundo me manra limbula e sava e vinaka buana kalo me nomundo isoro wakayalo wewe kani nandandambi tukuna kavini singa ni kua ndalako tukuna nandona ngono ni soli ndo tukuna ka e vide tukuna ka ni vakata kila ni yang ngomundo sena yang ngonda nanda solia buana kalo matai sarembenga e vata kila ni nomumbula wana no mulako mai sulia no mumbula mo tingomi cisu me no muturanga kai vakambula karua e vata kila telangani yang ngomundo na no muyau na kau tau ken senaka o usana tiko mai na singa ni kua senaka o laveta tiko mai na singa benanga ni kua senaka kena katolu vata kila telangani yang ngomundo na no mungauna pavini benaka tiko chika samanda ngano nantambi tiko na matanga ni singa benanga ni kua emeni au bambo tanta lako tiko matanga ni singa ni benanga ni kua ndo tiko na matai ni mbole that giving is an act of worship. Na numumbula ni solika e wakarai taki vinaka ndundua ni numumbula ni sokalo wana kalongo. Kena mbale vati kubango na tikini bola tambungo me sava me wakaloma vinaka taka na kalo me vingomi ndona kai sava ndona kai wakamaringeti ndona kai sava ndona kai kawaitaki ndona kai sava ndona kai mbiu paka tiki na numiti kune okilati kune na kota mai mo membita wana tuini veitui sena turanga ni veiturang dona kai vakalomi vinaka tanga kalo dona kai dhaka na ndala ni vambota tikune vikuchika samu ndarusole na vambota emeni lako tikune matanga ni singani kone okota tikune manyumu yau e vakata kila tiko se mandra limbula o mai soli tiko o dhakava tiko enandraki ni sokalo gore vata kila bona kalo turanga go nanogo mandra limbula sanga walangan ni sulia nunggu bolo sulia talanga nunggu yau turang o sanga walangan ni sulia nunggu ngono yongo na warita kine bonua o ga venga ravi chiko mekena no lomani madao no lomani vida na bula sawoti lomani rona madao sawoti yo na ngauna kede au kota mai na singa tambu ni kua o mai sulia e wakai mandra limbula veke muni rongo de vina songo lotu na kau kota tiko mai na singa ni kua e wakati konto na mandra limbula e mate na ilavu ia imbula na suli no kota mai ni mai sulia e reiva na kalo e buiva na kalo e rongoda na kalo batene dava sanga walangani e kau mai nanduanga na kena kau e kau mai nandela ni sava e kau mai e nandela ni wakaloma vina kataka na kalo e dhaka nandela ni vambot vai meni mata sanga walangone e vingomi baletene reiva na kalo nge vango kwa o kango e solitu e nandela ni vata saranga e level sartunga vata kena vata i soli dhaka tungalo malangi sau manda bona kalo na mataka ni kua karoni vaka sama veki anda na mataka ni singa ni kua na vaka takila na vaka tika va tolu wasi tolu kena wasi va na tala no ke epel katiki ken sa oti mbongi vida sa kota mai ko keni e sona buata i vanua me mandrali vechio ko peli talenga sa kota mai e so na ulu matua tukuna viko tuka samu ulu matua ni nona sipi ka so talenga na kenra uro tukuna viko tuka samu na kena uro tukuna ida kena ulu matua kena uro karoni vaka sama veki anda na mataka ni singa ni kua na titombu ni nomu sokolo ena vaka na titombu ni nomu sokolo
ena baka rambai levu takatalenga na namumbula ni solika. The depth of your worship will determine the magnitude of your gift. Tukuna viko chika semu. Toseni sa rambai levu chiko na yo na mataka ni singa benanga ni ko. Tukuna viko me toseni sa huru rambai levu mai nagumbula ni sokolo. Songo tunada wana mbole na mataka ni singa ni ko. Waka tito ambutaka na namumbula ni sokolo wana kalongo. Mbata nangono sa tito mbukina sa nangai rambai levu mai namumbula ni musolika. Ne sa tito mbu na namubaka mamasu. Tito mbu namubaka mbauta. Tito mbu namubaka sangarana kalu sa nangai rambai levu chinga nambulan ni musolika. Kaya kami ndo nungum boleh wikanta na mataka ni singa ni ko. Come with depth. Lako mai mo pakati ko ndo na tamatan daw siwa. Nangono to sa ini kina na buno mama tyo na siwa na ikalalay. Tarang ko chika samu na ikada vai tiko sa ndongori. Baleta kaya wakandaruna kau tigo mai sona ikalelewu. Kena bale ya warite gini ko tigo na buno titombu. Sau manda wana kalo na mataka ni singa ni ko. Tugo na biko chika samu au bakamboto iko batikio kendaru titombu batatiko. Ena mataka ni singa ni ko. Ena bole. Duru suwa ya na buno titombu. Duru ngaloba ya na buno titombu baleta na dawa. Na buno ya ona sotava kina na ikalelewu. Wai meni manda. Ya sarang ana banua baleta na dawa. Ondingi takatiko ena ruoti ko na matangali tamata. Nadaka na singa ni ko nadaka tiko na matangali soli. Na soli baka keni batike na soli baka epeli. Tugo na biko chika samu. Bola bina ka epeli. Tugo na idaki merongo tanin talingana. Amen. Ia na taro levu etiko esema baka dawa kena bovo bina ka nilo manyamba kimbo. Na ngau na sa tito mbukina na mbula ni nomu sokolo sana rambo levu mai na mbula ni nomu solika sana ka iveveringa na mbula ni bovo vinaka songo lotu tora daga me nomu soli ngori na nomu mandrali mbula na soli na matanga ni singa ni ko na ndota ni tiko na nraki mbala tena dava endo e lako tiko mai endingi takatiko ko mi soli balet sawarita kina na sokolo wana kalo na matanga ni singa ni ko taramandanga na nomu soli suritir to nando ni soli merto durmai nanda vormai tor nando soli da duvu sombu tiko na maso ena mataka ni singa benanga ni ko turanga binavalevu nomu ni vosa binavalevu nomu ni lolom binavalevu turanga ni titombu turanga ni vonua kima minangaloba na mataka ni singa ni ko ni mamimbula ni solika sasanga ni soli mbale tanga ni ngandreve singa ni soli mbale tene kain daudaka kima misa soli ena ndala ni sava ena ndala ni vakaloma binaka tagi kemuni vambimbi ena kena sangai me vingome ena ndala ena mai loma langi bina vale na matanga ni singa bina ni ko na soli ke na valutu na matanga ni ko nan ramandrali mbula to doko ra lako tu na matanga ni singa ni ko ni na bakalunga tataka ne babu bebe na kataka turanga nan rabi mataka ka viva ka unge turanga matanga ni singa ni ko mena nomu ni tingana vedere ena beka ke na vader na matanga ni ko sa vale so beke muni na vedere na langi me nomu ni tinga chisu ne bakambola amen. No
Non daru kalau kena nona vosa na tunde itunga. Manibada banandrendre na beokani, ke manibada banandrendre kita ni bulan dalam rumah. Non da kalau na tunde itunga. Nona vosa na tunde itunga. Da tuda ka tamandanga, dotal mandanga, tal-talangan ni seria. Dal beta mandanga kalau ni na tunde itunga na non da kalau. Monda vosa tani daun rakida. Doana singa ena marahumai. Ke alata kanina be maroro. Mova kambauta. Nanomu bere ena otimai. Vengau na buto ena takali kede. Non daru kalau keina nana vosa ena tunde tunga. Monda vosota ni daun rakida. Duana singa ena marahumai. Ke alata kanina vei maroro. Mova kambauta. Nanomu rere ena otimai. Vengau na buto ena takali kede. Non daru kalau keina nana vosa ena tunde tunga. Non daru kalau keina nana vosa ena tunde tunga. Surat kena menda masu turanga ke mamitada ke biki muni na baka binaka. Ke mani ba daba na kalau na ngonin rendre, ke mani ba daba na kalau. Na bika e birta kana kalau na bulan go biki mami na mami kalau. Tunde e nuinde na luki mami na mami kalau. Niko ni mbula tiko kande na nomo ni boss na kalau. E takele na mami mbula na kalau. Ke mami baka binaka take muni. Binaka baka lebu na kalau na mbula na lube muni na kalau. Niki mai baka tunda linga ki mami kina nomo ni bossa. Binaka baka lebu na bossa biki mami na mami kalau. Ni baka taun de itaka na kalau ni mami mbula bati ke kimu ni mami mbale na kalau.
E reki na leki mame ne mami kalau. Ni keme mi bakam bauti kemo ni. Ka bakam dei taka na kalau na sanga be ki mame ne mami kalau. Na nui ngao na kalau ni kuni sati wate ki mami. Ni bakalongo taka na ngau na ngona kalau. Mela beti bakaroro taki bakaderdere ne adamni. Ke mi mas no buku muni chisu kuasa da mene mami turanga binaka sama yado talanga mene mi bakam bula usi wi endo mbonga. Lulu mantanga be ko toka sam nimberan yo torno ni tam-tam ni boso ciao. Suri tirto na IT ke bakar tombito mantanga na non da lessoni da no wili ke patano no menta wili ke patano mantanga non da lessoni. Ena chiku na slide. Abaka ulu tanga taka chiku na non da lessoni kono lesson tuki na ni kuwa. Baka ndita kana no mo kadibi ke na no munding taki. Kesa chiku na maten non da lessoni na choni tini kalima dua kina walu slide. Tinga wala tamungo era una tukina na tamati ni kalau na bidan singa tambu sawati una numa mo na tarata lamai bidan ndine ke choni tini kalima tikine ndu kina walu kina tikine tini kaono da wili bata mana maten tikina rua tolu ko iau na baini ndina ka sai vaka tau ni were ko tamangu atambangu ke nga sabua sa kautalebi kokoyo ia na tambangu ke nga sabua sa sama kokokoya me bua waka leusa do sangai samaki e na buku ni vosa kawa vosa taka vi kemdo do tuve yau ka na tuve kemdo me waka sa sengeni bua rawa na tambana wakai koya ke waka sa sengeni tu bata keina baini e na waka talanga kina koi kemdo ke waka ndo sa sengeni tuve yau o yau na baini koi kemdo na tambangu ko sa tuve yau ko yau talanga ve koya sa bua bakaleu dan do sa tawasa tani ve yau do sa sengeni rawata endua naka ke bakasa sengeni tuve yau endua sa ambiula ibi me bakana tambane baini asa malai arasa tomika kambiuta kinambuka wanga kabisa ke bakando sa tuve yau ka sa tuve kemundo na nongu bosa do na kere na kando sa abina kata ia ena yado ve kemdo a kaongo sa baka rokorok taki kina kota mangu indo sa bua baka lebu kando na ngai nongu tisai pele tikini tina kaono do sa senga nindingi taki au ia kawa sa ndingi taki kemundo kale si kemundo mondo lako kabua kametiko talenga na bua mundo meva sa solia kina ve kemundo kota mangu ka kede nga andona kere wa ena yadan sota karoni non dale soni ena karoni pita wasendua tikine lima kina tini kandua rua tolu ia ena buku ni kaongo do nguma tua baka lebu sarakina mondo baka ikuritaka na nomundo baka mbauta ena ibala binaka kena ibala binaka ena buku kena buku ena ibala malua kena bala malua ena wasota kena wasota ena ndau lotu kena ndau lotu ena velo mani vaka beita dini kena velo mani vaka beita dini ena yalo loloma ye ke bakasa tunga ena lomamundo na vei kaongo kasa tumbu dhake melebu era sa ungeti mondo kakua ni bude sa se tawa bua ena nomundo kila na nonda turanga ko chisu karisto kokoya sa senga bua na vei kaongo sa matamboko asa matambuawa asa ngule daba ni sa baka sabata kitu mai na nona i bala da eliu ia koi kemundo na bewe kani do nguma tua dhake kina mondo baka taundei takasarna no mundo kadibi kina no mundo undingi taki indo na senga sar nimbale keba ka ando sa kitaka na be kaongo ina soli vaka yau vaka kina me rawa be kemdo me dhuru kina mateni tu tawa mundu ni nonda turanga kena wakambula ko Jesu Kristo ameni haleluya rentar nanti dam-dam da baba na bertono matsere haleluya e baka satu kunoti o baka ulu tanga tiko na nonda lesoni sononde bunau ndana la dhuru mutiko na singele bunikua vakandei takana nomu kadibi kena nomu ndingi taki tuna baka toka samu vakandei takana nomu kadibi kena nomu ndingi taki
na karoni pita wase ndo tikine tini me kanda sawile ka otiko me toka ruwa takabikenda o koyango e kemundo no kani do waka taundei taki kemundo binaka na buku ni no mundo kadibi kena no mundo ndingi taki keba ka mundo umbula takatiko no mbula baklo ndo na sengsar ni malmulum sembale kena mata no ndalesoni ndalesoni tuna choni tin kalima ono no meu kau to pakale kame bikenda na background ni choni tin kalima se na dhabe solanga toka na wasin lesoni ngo ni daronga da tiko na bibo ungeti kina tamatini kalau na vida na ngona sawati tiku mai na matai ni singa tambo na matai ni na new year sa pakatu sawati sa ndapakatu sachiko ningo na mbaki ni bobo binaka. It's a year of fruitfulness. Engai bosa chiko na turang o chisu. Baltango na bosa sarang ni chisu. Isang tala ni bosa nito niti saipel. Ngo bosa sarang ni chisu. Dama manteng bimbi kina o chonitin kalima. Ko na wasi ni bola nda wili ketiko ni kuwa. Yo, dena binaka menda na rida na wasi ni bola nimbera na wasi tin kalima na wasi tin kaba. Kanda retala na wasi tin kaono. Meroni waka bundeda ke maikina seda bimbi kina nonda mai reida na choni tin kalima ni bosa chiko na turanga na bimbi ni bua kau tomoko na buni baini ni bina kata me bakara ramataka na baka sama na tisepeli na ngoni turang su Kristo kau to baka bola kamoko ndona ka esa rawa ni ra kila rawa ni ra singema rawa ni ra na buni baini toka bira era kila ni bia bosa na klo na talabe na bobinaka kau tomoko na kambaleta na agriculture awase chiku virto na zone na vida na singa bukulu saute onge tukunuga na balbal ni agriculture ya na it's not wild ento tani na kai embula baka Italia ke baka sona kau rambula baka Italia ke hada sini vital juga senga agriculture o ko ngarabi susungi baka binaka sui soli na kena kakana donu merawani marroi ngarabi baka binaka meri baka basi kata na buah binaka ko ya binaka ta chiko na donu titi ye bosa chiko na kango na agriculture banga ta chiko na term ke au beko to maybe kenta na choni wasetin kaba na tikinendua kena tikina maten chiko tambu na tikinendua e bahango me kako ni raro na lo mamundo do sa bakam bauta na kalau do bakam bauta utalanga chia sangai tukun tale sabunga na tikina na pal ni tamango ke baka sasenga usa tukun bikem do ni kau salako me baka rotak na tikina menum do dora ka sabe tukun chikuna turango turanga sa te tukun chikuna berton tisepeli au sa barau lako bale Cisu ko sa barong bitirto tikna tisepeli sa kelaw ka sa bola ka nonangauna sampai baka sala takirto na tisepeli karon chibul tambu ena tiknetin ka ono chonitin ka pa ka bango kwa ya kau na masuti tamangu ena ka selebe kemdo indo talanda no bibaka dingui metiko ngaki kemdo ka sengani mundu ayalo tambu sabuni kandina kokoya era sengani baka bautara na kai burbura ni rasa sengani revi kwa kelai kwa se kelai kwa isa kemdo nga sa kelai kwa ni sa tik wat ke kemdo ko kwa kana durumi kemdo au na sengani levi kemdo mundo lubiniali au na lako mai be kemdo iki anda sarani kela saranga goe e bakai oti chikoni tuku sele chikona turango chisu vertona ti sepeli nimber ni sambi tirto satu kono ko ausana ngai ausana lako kena kerua ausini bit kemdo bakal lubiniali austalama nunggu ala tambo de chikoti kemdo bale nimbera ni dambeto ko na dambe ni ngolongole kalibari sa baka sala takir toron ti sepeli okay kena kerua dana lako na choni tin ka hono dan choni wasitin ka hono tikine lima maten chikol tambo tikine lima tukno bango ia kau sangai lako yani be ko sa taleo me rimain tali chikona turanga au sa baro lako yani. Asa seng manda ni taronia wendo beke mundo o sala ko kibe.
Tinka ba tu kono kon sa para ulako tu tinka wase tinka on tala tu kono kon sa para ulako. Karon chikol tambo na wase tinka on tikide bitu. Ia kau satu kuna be kemu na kandina. Anga be kemu do me ulako yani. Ni na senga ni lako mai be kemu do nan tau ni be bakatengui. Keba kau sa senga lako yani. Ia keba kau sa lako yani. Kau na talai ko ya ki be kemu do. Kesaron matata saranga be kendara be kani. Ninda kilana choni tini kalima. It was a deathbed message of Jesus to the disciples before he departed. Nimbera, nimbiuti rati sepeli. Biuti ko na choni tini kalima. Kaya bale, go and do na tigni pol tambo imbimbi be kenda na tamata lotu. Tango sa kaya ni menda na kila. Bate oti tiko ni nona ituku na turanga, nimber nimbiuti rati sepeli. Sa matata sarto nga mana wasitin ka ba kana wasitin ka ono. Kahit chiko ko na wasitin kalima. Rambe kan inda toro baka mamanda tu na kena do talon taki na buni ba ini ko na kena tambana kena be kata dalam dawasia. Ye bimbi tuku bimbi. Isengan dua tale be bang gitu kina ngoni tu rangat Kristo. Baka salta kirtuti kuno tisipili. Kilana ngoni tu rangat Kristo. Nyongan reba mondo didi baka na lotu tau manda me kauta me besau kina na burubura. Don't dabo na indabo sa roba salta kimdo kina. En kay laman ala tamo na kay buki kimdo yung go nakamon do zakala. Sa manda ba nakalo. Bale, au bina katanga mo seta karawan do na platform go. Mo taura yelom. Lako baka wili katale. Na yoti ni tukutunggo. Na ka enangan reba me baka taun day taka na lotu tau manda. Ka baka ko taka na lotu. Vida na kai toka na chigni bol tamo go. Darang oleva. Na choni tini kalima kau kanu masu ni kalau na bosbiko na kalau na taka kaya lomu okay meni haleluya na ibaka sala Jesu na choni tini kalima kene matai Jesu na ba indina sa baka tani were ko tamana Malbale, bekani. Indo na were, sureti kenda nang turang at Kristo me damay tiukina. Kaya baka tao na tamana baka tikoy. O ko na buni ba ini? O kenda ko na taban. E ba ini hindi na chiko Jesu. O iko sinibuni ba ini? Tako taray ko ito kaya sang. O iko sinibuni ba ini? O iko sinibuni ba ini? Kenda ru tambana wale chunga. So ndai buki. Bakasar nga oken dan tabuna chiu ko senda do tal chung naka nyo sa tambani ba ini to ko mantanga emeni ko yaw na ba ini din nakasay baka taw ni wala ko tamangu kani bale na be ka taw ko na la ko chikna lo mani ba ini tambani ba ini na buo na be ka taw ko oro moni taruro sar chingo buni ba ini bataki baka taw ni were ro na rede sar to ko irana kini pala na nontam bulat tau ko yang tuntua nanda beti ko be kimuni na makarong ti ko mai e baka saraba baka mentutu lo malan e rede chiko na tambamu baka yalo e rede sartal chunga na ngoni turang Jesus Kristo kan bale sarau to mitu kuno ko na bidana tikine muri o tawastan me no seka saran rawatan to naka balatan ng bulan na katau ko ran yung ngreba nan dali burbur go chike nga buana klo tikine rua o kenda and the tambani bainis senda tambana tikine lima kabango o yaw na ba ini ko kemundo na tambangu ko sa tube yaw ko yaw talangabi ko ya sa bua bakaleu kendo sa tawasa tani bi yaw do sengani rawaten do naka ebina kana buli ebila kana yaw ebina kana bi katawdo ko enda sa may tawken nan deli burburgo nabiyo kani ni yali na ngoni turang at Jesus Kristo yali na inui nimbula ng bandua kako nangan reba nan deli burburgo Baru lebu nangon dapat utakan untuk kau na kendere rein beka kena bikan da sarawata kaku bakan doni ngole dawa nakalo ngone lewa nanu manakalo now gase nanu manakalo kato to konta bakaya daro minta nanu machiko nakalo do bosse gwerto no lubengu nangon ndo to sata kechikina ndo nanu machiko ota ena bakam bulay nga nanu bukuni nanu bakam bauta chiko nangon no kimdo ndo na susu mitare ndo ndo kino buana nakalo tumbuti kondo baka sama tak chiko beka ke darawata chiko takina na na be baka ku takina kalun tapos na tumbutung bir na lubenda ko ni rasale kalle men lubenda sangula daba na tiki bu kena no yalon dina na kalu bikenda
Menta baka na biba kana numi chiko, beir na lubeanda. Bikim ni sanga seta ke toka. Ke se orang yo bosa chiko. Bosa chiko na bubale, bosa chiko birma kumbumu. Merakila, nimbola chiko na kalo. Kan don mendambe chiko ko nenta mendambe. Ibe luta ke nonda bola. Luta chiko na masu na no ngai, baka sama taka chiko. Ena Ronon dolu tol senga wul kalima sana yang baki ronan raukina na lutu baka Risto ibiti. Since 1835. Baka sama takati ko na tosto ni matan tunggo, na tosto ni bunongo biti. Silent contributor to, talita ka nakata ko no turang na admin. Silent contributor to national development na lutu. Lebu na kando don meda kawa na bunida na nonda maten tu. Lebu na ka baka tali baka tali ataka na bunida na nonda maten tu. Itu na linga ni kalau. Rida nonda tingoma na lutu. Ora na bunta. Marora tu kina nonda bonua na kalau. Mer tu kuna bera turanga ni bonua. Era liu. Menta na numa tiko na kalau. Bono to do koroni vosa kina ngase vosa. Tu kuna tiko ni bola tiko na kalau ka marora tu na bono go viti. Silent contributor. The next 11 years. Sana runan rukina na lutu. Lutu na bika ni kani, lutu na luba wale, lutu na naiwawe, lutu na bika tau doka na numara bunita lutu. Baleta na kau watu na kalau ki viti. Tatau na numara bakalebu na kalau. Katong liba kasama, ena chontin kalima, na tambana isenga ni bua, ena kau leibi. Kani mbale bimbi bua na kalau mabua. Tambana e bua e sama kami bua bakalebu. Tikine rua, atambangu kita nga sasenga ni bua sa kau telebi ani kukoya. Ena tambangu kita nga sabua sa sama kukoya me bua bakalebu sar. Mbale, nyo sambule tiko me chiko na buang. Sabe, e sa bua sa chiko ni biku na kalau. Sabe ko ngai tiko tukina na kalau. Hako ni wara kamendo tala na kena lali lewus mengiri mo ngai dabu kalawa. Ko ni wara kamendo tala bi bongai tilebu me dakabo tal. Nyo sana no mga ore da nang bubale ang andre na bi buke la ko. Basico. La ko masu. Siko vale. Tambane senga ni bua na kaula ibi, tambane bua sama ko me bua lewu. Kapani bakasama. Entang andreba bakalebu na bos ni kelo me sama ki kenda na kabakan di kenda. Andreba bakalebu na bos ni kelo. Tungana na bos ni kelo, wili ka na bos ni kelo. Patra bos ni kelo na sama ki ikutiko. Na bos ni kelo na bakataw di ikutiko. Na bos ni kelo na labeta ta kinum bakang bauti ko ya. Romada sarao na bakang bauta may na bakarong na bos ni kelo. Entang andreba bakalebu na bos ni kelo me sama ki kenda. Lebu na nonde susu. Entala ko may kina sama ibiso taka na bakaron nonda rida na ibu ka. Ngai tukun me bango na solio sa te ku tarongoy ko go. Ya balete sona bakabubuli se sona kanda susu may kina. Sabatu ya nanomu. Sona bakaron ni buli mbeka, sona bakaron ni vital no mbeka. Sama mo ida tu na bakaron no murai. Gai irto bia mo idi ko sa senyor senga. Baletanggo. O saya mata tu ngana kana no mutu ngano baka samanggori. Baletanggo na no buru-buru nga baka tekiko na lamoni tombo nga otigo kina. Ko sarangao no baka sama tawndo sartunga. Senga baleta na lotu me baka sama taktalangango na buru-buru sabachi ngo na buru-buru ngo senga ni lako chuko baka tekko ya. Na kalau lebu ngo etoso ya toko na be kata udoko. Etoso tu kina na buru-buru lebu ngo. Ameni. Tukana taru ko to kaya samu nyo sa tambana chiko. Haleluya. Apakah sama kini kelima enda saseng ni rawat endo na kan enda saseng ni semati kenda bona turang. Nati kine ba tikine lima kine tikine ono. Bakan tita kamay na chikin ko muli kamanda weekend. Do tubi yaw kono tubi kemdo me baka saseng ni buwa raw na tambana baka koya. Ke baka saseng ni tuba te kina ba ini. Ena baka talang kina ko kemdo ke baka ando saseng ni tubi yaw. O yaw na ba ini ko kemdo na tambang ko sa tubi yaw ko yaw talang abi ko ena buwa baka lebu. Sa buwa baka lebu. Kendo sa tawasta ni biyaw do saseng ni rawat endo raka. Ke baka saseng tubi yaw endua sa biula ibi me baka na tamba di ba ini. Asa malai arsa tomika kambiuta kinabuko hangga kabisa.
Esa bakarita sartunga, mata sartunga na bos ni kelu. Tawasa nga may kwa sa tarap sartunga man buka wangga. Kone boleh kata cikuan nam buka. Kami to kamanta ngabi cisu. Baka meni isa kami bi cisu to kapakan dua. Halo kawan ni baka sama. Ninda semati kenda ndo nutiku buana turanga. Na kain dengan reba mai bi kwa na silebi kenda. Lebo na kantangan reba ndel buru-burungo. Ena turanga nang kay silebi kenda. Tigna evitu keba kando satu be au ka satu be kem do nanongo bosa ndo na kerena kando sabi na kata ena yado be kem do enda ndambe banta sonango no keba kasamta kila keba kao ndambe baka malong keba kasamta na ivengu nimbula ko sole chukina be ko na kokua mole daka chukina ole rawata chukina isau ya la ko chukina bono kelu na kila moron le daka bakina no mutaka isa la ko mai bono kelu kena bi ka todo ngango la ko chukina bono kelu. Inangau na sala ko may kinana ka o do baka samanda. Mullo remanda ke baka sing ngong ko baka samta kala ko nung kachini se ko. Balete bi madaw sos tu biau na madango. Sengai. Turbe ko to es tu ko to kasam sengai. Tu ko may irton nung kai may ra war meso agor. Nakando to no melako bona kalo mesala ko cukup mantanga. Ko ngai tubo iko bato kentar tambana. So iko sinibuna mo sa baka tulewata ko iko nakam baleta ke baka baka tilau taki ko na buni ko na buna mesatu kuno ko sa baka tilau taki ko manda mo mesengai manda na ide nguna madawango kon tobolea haleluya wakan dei taki ko cukup wana kalau haleluya. Ninda semati kenda ndo nutiku buana turanga. Naka endangan reba mai bi ko na sule bikenda. Kena kabitu. Baka marau takilo malangi na nomu buo binaka. Baka marau takilo malangi. Marau lo malangi. When you're blessed, heaven is rejoicing. Marau takana kalau. Nyo satum, nyo sabua. Our Father in heaven is glorified. Marau na kalu. Sarito ko sa tos ko na nung talabi. Au wase ando nandinan ko na bida na singatam sa uti wabuna uke. Ang kay tuko na ni nyo ko na isele ni sasama ke na lako chungamay. O bua se waray no bua na isele nang kay chungamay. Na kuchibi ki chungamay. Kaya ko sa bua na prunta ki kumay. Kaya kau singa ni bua na musuki lebi na tamba mo sa lako lebi. Balatan niyo ko nona buni ba ini nona. Kenta ko ta pasturuchuk nga na buru-buru binanggo. Bakaya meni. Yan isala ko may ni sila. Naron tukon chukon andre na crushing So nakanta laka duru masarin andre. Binakata chukon na kalom baka matu taki ko balatan meron chukon no buamo. Naman bal nalako may andre. Sino turun sabi sibe sana denda sangkarang karab kalau sangkai sibe ngan dende yo ko sarangan go rebi nakat cikuna kalau meron basi kana buah bata kisa kana dende na sing cikuna buah naman bali don melak man dende awatu kuna kina na singatang bia spell bata nan dende kina dende baleta ni san dende ngan dende baka nan dende meron ni dotan na kena rai biko bata ka kasi nga na lebu cikuna bosan dende baka nan dende Sunguti ko man doon rubo lay pa merto na numero to na chiko may loma ni vale nyo sa alenga nyo sa kay la tu loma o sendere baka man tan rengo ya italebi ko to loma lang ibakan tua yan yo sanggay rendre o ngay baka sama taka chuko na lebu nin rendre sana ngay toso da ke nga nan rendre ko haleluya baka roko taki na nomu koloni raido ko ya satu mereka ni bapak matu taki kan cik, bata ke baka nabi kani enda yalawai enda sengoni tu ngana nonton bola, enda baka sama, dan kai sulebi kenta na kalon don responsibility lebu enda na sengani ngarabi baka binaka na kai binaka tambi menu taki kenta kina na klu, kana cik na ngauna enda na lelewa bata kir nangilos, we will rule and reign with Christ, with the angels.
Mama le ngandre pokona lo matua, ngandre pokona buku, ngandre pokona lewa matau. Ndende buke kianda me baka masela taka na nonda bula. Patani ke sulien to na responsibility na kalo. Sare do ko. Hausa marau taka sar ni boka longa trano lu bengu ni sa buli do ko na bi katau do ko la duruma. Do marau taka na ndende ni ko la duruma. Torong to tikona kena ser ni ko. Te chiko kina bula tu na turango chisu. Bula tu na nona bosa. Kanantina boka le wiko no mudingo mo iko nantina ya. Ndendre ke do la duruma, raida na kalo kon raida chiko ndendre. Emeni. Tana poroni rai, e pakai chukina na baking powder. Na poroni rai. Chukina baking powder. Ni rete pakai libunan dendre. Sana pakai na uliban wana dendre. Sama iso minti to kaya ni oiko. Sana butuki ko sarang anam dendre. E ke ko rete pakai libuna kalau. Ya baking powder tartala sa magnify ta ko na kalau. Ong rete na dendre. Amen. Yo ni on dendre chico. E pakai eta sande bukan bauta semberniado na kasere dipindendre au sa ndendre ra chiko iko no sa bukan bauta chiko iko nakalo sa kau tiau au sa tako sa mara na ndendre ngo e bukan bauta eta ni bukan bauta tapi kalau na bukan bauta nan do tala ne bukan tangen the highest level kon re ndendre ra ita bukan libu nakalo haleluya ena tikine ndua kine tikine walu wa tikine tin kaona ni choni tin kalima enda ra ita chukina na vi matanggali bua ni vaini na karoni bakasama una ngole weekend na indui ni tamba ni vaini e ono au tomikara e ono na indui ni tamba ni vaini matani tolo to sa chingori na tambana eseng ni bua kine matai tambana eseng ni bua a tambana ke denga sa seng ni bua sa kauta laibi kokoya Chuko na rarebina ka tu na bunubay ni ngay sengan indo tu nakao buat takamay. Dari na lesoni ni bunulolo nangaw nangan reba kina na turanga membasi ka na buwana ngay seng. Sengan tu ni basi ka na buwana. Mate ngay kya na bunulolo. Ko ento na kene bagay taki. Bula binaka tu doken ro una binaka sartunga reri binaka na isulni lutu ni sanda uyambe mai mo sa mai ngarabi kalon do singita mo ngay sengan tu na buwa. Raka sarcungan do na isele misana haleluya ora rai tu bakalo tu rai binaka tau doko tu na kena bi katau doko na kena baba kena saulili kena bi katau doko sama tau ndare diko yang guys senga chukuna bua rai amen kena karua tambana sabua sachukuna bua tu bangun boltang tambang sabua sachu kono buang kona kisamaka Mabale chukuna tambang museng ni bua dona lebola ot sangke chukuna tambang sabua en tambang kita nga sabua tikine ruak en tambang kita nga sabua sa samang koko me bua bakal lebsar Batere de chunga mana ngoni turang Yesus Kristus. Sare de chunga mana kalau ni salah kono buah. Sama kisarang ngau iko. Ini sama ki juga. Sini bukan matau. So nangau nak kuci bukan bamba ya. Oh, erano sini vital no chiko. Baka tau ni were pateki tambana. Na musi me sanang ko. Na takelo me sanang ko. Baka bamba taki me sanang tua. Na ulum ko sari. Baka ribri bango. Coach tal sanang ko. Be coach ya chiko. Telewat chiko ko ya. Koni sibia chiko no mumonge, koni sibia chiko no moyaki, ni sadaka kalau malang, baka bina kata chiko na kalau turang, ni baka tapar na taka binaka ni bay tuli raki kina nong kumbula. Bato kila ni sawo tinggo ausa nandutan, sana lako no buo binaka na nong kumbula. Ana lako chiko mai, tinggo amatiko. Tuna bay katoka samu tinggo amatiko. Kena katolu, tambana sa buo baka lebu, dona lebu, dona tambana sengani buo, dona tambana sa buo baka leilai, kena karua sa buo baka lebu. Eu na baini ko kemi do na tambang ko kwa satu biau ko eu talanga bi kwa sa bua baka lebu. Ya, do tala tambana ya, bua baka lebu. Kene ka ba? Tambana sa bua baka lebu sara. Ambale ba level 2. Level da bosa chikino iko. Ko sember ni bua, ko sa bua baka leilai, ko sa bua baka lebu, ko sa bua baka lebu sara. Kene kalima
tambana sa bubu kale besar katiko tale na buana ena tikiritin kaono sa sengin ding do sa sengin ding takiau au sanding takia mundo kalisi ke mundo mundo lako kabua kametiko tale na bua mundo. The fruit that remains. No lako tu e putu donga tu weiko na bika binaka da kabatu na kalu. Yo, au na bia toru kale lai na ngauna na kaono. Kena kaono. Tambana sama lai. Entu chuko na matanggali fruit. Matanggali buah. Ko endo wasa chuko na zone singa. Endo na matanggali fruit. Ko esengini wasa bindu me enjoy tak. Ko kaniko nga bakate ko. Ko kaniko nga iloma. Na gue adan chuko na rotten fruit. Ko na sana kanya chunga mana kaketa nga ilawana sana kanya ko chunga. Ni tingko manaka o sawayaunga sengeni maseta le bindua na nungu kila yaunga na nungu ila yaunga na kaketo rawat yaunga sawayau chunga o sakani ko chunga. You're making yourself a rotten fruit. Ke baka sa sengeni tu bia windua sambil lebi me baka na tambane bini samalai ar satomika computer kina boko kabisa. Kake de bakalongo taki ko kina na kalau nau gase lorobo ngone lewa baltini bina kata ko e mondewan de bi bakalongo taki bindu tale na kilake de ni bosni kalau e baka rangi taki ko chukina kalau baltini tu no we kamu ngandra ba chiko ko me kilata langa me bo tobola talanga na bosni kalau o sa bakan dindin tang taka ko ni kana dubo taka nandina sa baka buli de kenda chukina na kalau tiko we ko nandina o kilani ndo me anga bindu la ko bi ko o se be ko nandina dalako. Dona kan bimbi we kenta be kani. Na yalo raro ni bawulidi. A teachable spirit. Erona kai ngandrebi to become teachable. To become teachable, these are two important elements. Rona kai bimbi, the don michikuwiko. Meronyo yalo dau wabuli di rawa. Kene matai nangangandre mendau buli na bos ni klo. Kene matai ya, mondo ngandre ba mobuli. Be ready to learn something new. Michikuwiko na yalo nyo nguta mobuli mo kila ndo na kabu. Yana kena matai. Having a teachable spirit. Kena karua. Ni sati ko ko nangandre mo buli, mo kila, naka. Me chuko tang labi ko nangandre mo besau kinambula. Senandina o sarongoda. Sa buli dara po sa likolo. Rawa-rawa na elo mo besau. Tuno ba ko to sa merara na elo mo besau. Rona kambimbia. Mo daw ngandre pa kali mo buli. Yun na sakila. Kalau besar cukmai ya. Kalau besar cukmai ko nakaka na boss ni kulo. Ken dono mo bakan don taki ko mo besau en don andina sa buli da mai buana kalau besau sar cuk rabi kani. Da besau sar cuk kinandina ya. Baleta ke bakai lebu cuk na no mukila. Na boss ni kulo. Ga imbera cuk na tangen de no besau. Ndo tan lakabo sa nasulti ko mai ya na piride. Biklan na piride. Na piride nandokan na pride. O sana right chiko ko na piride. Ngaraw na piride to ko na ko sa ngaraw na piride. Piride en basi ko ya. Lebu na kila ber na bisau. Iyo kita sakila chichi ko na kango. Iyo kita unda ulak mi kan to kita searching ko na listen good. Ko ya na umekuwa. Bisau, rara na bisau. Rita ka nandina, turanga. Au buli da nandina go, kira mo ni buki yau. Ngo chiko ndona puno ndono mo bisau taki ko. Na thabe bosa kiri bosa chikine bi ko na kalu. Ni ko na bindi na sarong wada tiko.
No le wili kana bosa ni kalu. Na tabe bosa kene bi ko na kalu. Na tabe ndo na kausa senga tau iko mo bi sau taka. Na bu nintina sa bara ita bi ko na kalu. Do rara na elon ta me bi sau. Pata malungu tu kina rara na elo tambu na nyalo ta bakara ruwe. Nilak mai nau ba bina kasar ngabi. Yeni rei danio ta romba chiko na lebuni. Kaya ente sini bina katina romba baya. Na romba baya dir muria totol sarga na elo tambu. Koni ta romba baka sivia. Toka baka malua. Ameni. Haleluya. Haleluya. Nada rombo ko saya litalengan. Haleluya. Ni senga ni rausala bata ko raungo sana te kumbasi kana toka. Au baka wili kecik na tania lawa setin kan dua tikini tol sulu kerua ka bangkona basin kelu. Ya ko ira rasa bakata bakata takana bela lati na bakata tani ira kokoya ena nonra ndo beda bilaki. Ya na tamata rakila na nonra kelu erna ngungu matua karaoka. Na bimbi nikila weisau kena bakata. Na bimbi nikila weisau kena pakai atoka. Dari dasar juga ena karuni wasi ni cini kerwal tamu gona tania lawa cini katu tikin tol sul kerua. Ia na tamata rakilana non rakelu erna ngungu matua karaoka. Tania la cini katu tol sul kerua. Mata ni kene tengo tungo tamata era kilana non rakelu. Kena bal bimbi na nomu kilaka, bimbi na kau ko kila. Ni sa chiko be ko na kila, o sa kila na nomu kelo. Kena karu na basika. Ngungu matua kena katolu na rawaka. Ya na kaka na chiko boltambu ina tamata era kilana non rakelu era ngungu matua ka rawaka. Au wase bakala ni ureda na boso balangi ba chingo. Those who know their God shall be strong. Shall be strong. They shall do exploit. And do exploit. Knowing the God means knowledge. Na nomu kila. Bimbi na nomu kila na nomu kilo. Kila na nomu tutu na matani kilo. Kila na bosi ni kilo. Bulida na bosi ni kilo. Bimbi na nomu kila. Be strong. Endo na beisau me na basi kay loma. No sa kila na bosi ni kilo sa natarama sarama na beisau. Mambale, senga nyo kila ole da kabasara. Kila me ado mandara beisau. So a transformation should take place. Me ado mandara beisau iloma. Ado na beisau. Isa basi ka na beisau iloma, then you become a powerful doer. You become great doers. Ona baka ado ka. Santo tukun chuko lubeng kungonela wa. Bisa tukun bikwa. Mbuna da kabamandana kan. Kebakai basi kondibu de na mata kanisinga na bisau mai na rere ni matai ni kila indibu de balitan dibu de sing de suka panom ni bubale yani sa rumbutu mayo koya erambe kanile da kabo ko na da ka utuku na bi ko me da ka ba ye sing ni do na bisau ya de long e da ka bang ambaletan yo tae ele bunu nguna enta salah man da sa mai toso na da ka tu na da ni kelo so na baka sama makawa na baka raw ni rai makawa na talain din dari makawa la ko na bosi ni kelo era nunu tu irongo ko sarangan ko don merabisau bate sabi so mai loma ongke da ka tu na kai baka longo takana kelo bate raw nyo ndrende bina ka mai na ngone bosi kino taltala se na ngone la ngaki tumba hani da tu na tunggu tu ATM se tu da boken tunggu misalak chuka nila bate se fondo tu ko makawa ya siapa? Betul ni pun tu ya, orang pakai poso juga. Oce Allah kau mayo dawir, don dawir. Lepas nak kaya tu so ikut orang kalau singa yo tu sesat, balik tu ikut dawir juga. Allah kau mayo, isada na ya. Haleluya. Nilak ngai tu ba?
Amen, yeah. Hallelujah. Kau yang mana ngandri bikin nabi sau, tu kena buat kau sampai berlaku nabi sau. Jadi kau apa bos ona pakan dende takkan wiri ciko. 100 elio wiri ciko iko. Harau tu mengai bata, tu bata non tu laku. Mereka kau ni so laku sar ciko elio, ambil sar ciko mo iko. But siapa ciko nom wiri, saya siapa nom apa bos. Besok tak eloma. Sau. Tapi kau tahu iri bawa semua sarba kana mergo round, sana mata wiri kuna tahu iri. Rapas si cikara lagu cikau ikut saya tahu iri cingga, woi sanggai nanggai nggak tahu tu sampai. Enda senga ni kila menda takawa, enda kila menda beisau menda rauni takawa. Nusa kila iko menda na beisau. Kini mal, nusa rai dentro nanti nebangku. Cibol tamu ko melibu nautok sarana bu balea. Berarti ngade orai. Na cibol tamu ko isi bina kata nakalo mengai beiko marani beisau mandang iko. Pori marakin jota lai tuba. O iko mandang mo beisau. Tora kita kasam, iko mandang mo beisau. Ayo tu sawili cukup. Ngani cibrata kaya, sista kaya ambal tersinga. Ulok sarnga nama tanah batu ya. Hey! Reda kana mateni pita waseru tikinerua. Mondo bakana ngone sanga isudu, mondo ngandraba na ibabu bule sabakana wani sudu dina, mondo tumbu dake kina. Tungna bakata kasamu o asudu mo tumbu. Oi ko sengini sudu, mongunu sudu bakan tua tu, lima na embaki cina embaki sengunu sudu juga. Songgo sa ochi mai nongon ni baba, se baba ciko nga. Aule. Sarau tanangon ni baba, sandondo no mosaha tumbu. Keto sawa da mai na boli sudu veiko. Sandondo no mosaha to sodaki. Ronga dana Efeso waseva tikine tin kapa kine tin kelima. Efeso waseva tin kapa kine tin kelima. Menda kako ni bangon ngone atiko. Kabe toso yaki kabe kau yaki na dhangi kedanga ne bakabuli. Ena lo wakidhani tamata ena ndau ni bibi ngaseni sana kiti kina na bibi bakadalai. Ye menda yeki na ndina ena halo loloma ka tumbu daki. Menda tumbu daki be koya ena ka kedanga be koya ngana ulunda na Kristo. Bimbi mo tumbu daki. So sa tubango yo brother uko mo sabi wasini kwa hey siang sa uchi lima na mbaki o sembili ka chunga na itabi kira na o baba chiko iko sengono sudu chunga bo mandua mai sa china mbaki o sengono sudu chunga para tentang bilang na itabi tuko na mo sa mai selida ay siya nga, may lakot talaman mo, brother kaya, ba't ko matay na, siya nga, isa lauray chiko na mbaki o sa mbaki bimbi, sa totoo mo saan kayo may kira mo. Rongot, gonna, I can never balang in a message translation, Rongot in a message translation. No prolonged infancies among us, please. We will not tolerate babes in the woods, small children who are easy prey for predators. God wants us to grow up to know the whole truth and tell it in love. Like Christ in everything, we take our lead from Christ, who is the source of everything we do. He keeps us in step with each other. His very breath and blood flow through us, nourishing us so that we will grow up healthy in God, robust in love. Redan si voltam go. Niko autung cukup na zone singa. Niko baba cukup antende. Oi ko tamata bina kasarangan ni nono dole ba topo na bunida. Ni bia tek ta kasona tamata lotundina. O ko na ba topo cukup ko me pa no kari ko cukup. Bawa da ba no kari ko cukup na tebor na lebuni. Baten san do mo sa tumbo ko sengone cunga na no se baba cunga. Oi ko tamata bina kasarangan ni ba topo ni bunida. Bia trail ta kana bunida na no na tek ko na trail cukup ko. Batin sini tumburau ciko.
Ena sanga ena nanto lava chukuna kan rende na kai toso chunga na doir chukuiko. Bate bia baka kota kana ba mgodi me kau ko binak modi molako. Kondo kadi bana tebor. Kadi ba chukuko na punita me lako me pato to takano na tekbiko. Lako me na tebor tu kono biko iko butung nya bangun ko na kem butu. Oi ko mo chukoi kya. Kun lako me na teleponi. O sa ndo man tamet. Ai ndo bakara me na bani. Chukongor na chisu, chungor. Sing chunga beri tal-tala. Chuko beko, sing chunga bisa unida. Tapi kami dibina katakan nabi soli so, bang takir ken tamatan ni kalau, na kalau, yo kenta tahu dong kuenta kadibi. Kuni makan tende takatiku. Bata kesianga, tu kuna na tilbul tahu. No prolonged infancies will not tolerate babes in the woods, small children who are easy prey for predators. Anda warai cukup menepuni tahu, kanggo esenga cukup nona buah. Io dona trial me la kuisango. Nama malah bosan ni kelonggo me bulia be ko na yalo ni biatoso. Mo buah. Me chiko no buamu. Subi kenta ko tukuni na kauta na bosan kelonggo sa oso sarna. Ke mundo. Sa singyo so ko nanda wi mbulile bu ko mbulia na lo malangkina buru-buru sa oso iko. Halo binak. Datalera na bosan ni kelonggo. Tak kau tahu nama sini keluar. Pakai meni. Sau mantap orang keluar. Karena dalam lesson juga na karuni pita, masih dua. Au bina kata lama bukan tak na background ni karuni lesson. Pita ndak kila na kene talon yo ko ya kita kisu. Ndo totolo dala pita. Lebu na kanda ubia taka batu pita. Ya nangano me bola tikiri ko na mateni pita ke na karoni pita. Sa tikun do nangano sa sangga sar ko pita. Sa keloko na binaka na da ni murmur lomana. Sa bulida mo ko e bunga na bika. Rao kini baka taon dita kini ndo nang bula suli baka tuwa na klo. Gay may tonggato kino ko na mateni pita, karoni pita. Tapos samta kana bola ini bolta may virto na bola na kospeli luke bola na kospeli luke pateki na dakadaka o pole bola chin katulu na bola kina boya sa choni nga choni chemesa o chuta pateki pita orto bola na boni bola na bela tibu kau tu do mai na bi baka sala so merawani kauta na lotu to manda na kena basika na niuti na sobara kenya lo tambu ana sing pentiko dare tena bulipita ko biba ungeti tiko ko gai bostu ko na tikine lima ena buku ni kango do nguma tu bakale besar kina mendo bakai kuritaka no mendo bakam bauta ena bala binaka gai to sombu mata ini ka binaka te me bakam bimbita ko na mo bakam bauta kina mabal mo bakam bauta me ko ni to ko bakam dua. Mebakai kurita kecik kono bukan bauta. Rata kecik kono bukan bauta. Apa benda kata kani mai dapat cik kono nonton soli na laman yang bagi sauti. Lepas cik barita kecik kono nital kasih faith to the highest level. Bambale kadiba cik kono bukan bauta me talabi tiku. Kadiba cik kono bukan bauta me talabi. Ena lukitin kabituan asaka na turangan. Kaya baka satu beke mundo na bukan bauta e baka na sori mosita ndo na kaya kina lolongo mo dabu levi manda kamo teisara ena wasaliwa ena kai teleraro biki mundo bakam bauta kadiba naka sing rai au tingo na kai masule kenda u bakam bauta tiko ndambe tiko ni ku e punga na kalu na ndola besona bisnis biki muni kana tarana be sai buru-buru na kai na bitabi ko na kalu balata ni sa bakanda bodi kunto no bona kalu nona mesa na kalu me labetiko me pakalu ngatakiko bina kato ko me tarana buru-buru na merbakelawira na daba na sambol ni tamate ngaraba pa bina kana kalu kena bo bina karon botak bina kata na kalu me oi ko mendona model balata ni ondi nata na longo bosa ondi nata na kau kadibi ko kino talera rokina ho bina katiko mo model kalau untuk labi ko ibung lebih katu beli lebu nangau nanta da musuka lebu lebih bakolong ataki patem beran nanta lako bata kena kai beta kabata kuna kalu weekend Bauta metalabe
Na ibala-bala binaka virtue. Bakasama. Sabsaba. Me bakalo. Na numurai me bakalo. Ena Filipai walu. Meu tinia na beokani. Akake dengan sandina. Nakake dengan bakaturanga, nakake dengan dondonu, nakake dengan sabsaba, nakake dengan dolomani, nakake dengan rong-rong binaka. Ika bando sa, ke baka ando na kai binaka. Sana kai ndaundo kai ndona numa na bikango. Baka na numa nandina. Nakai bakaturanga. Be baka rorotaki. Kake dengan dondonu, nakake dengan sabsaba. Lapiti tu ko nanta bakasama. Balata ke bakau tiko na panuandon. O wilika baka lebu tiko na posani kalo. O tiko na panuni baka songo ni bata. O bewa se bate ke rata matara matu bakayalo. E na bukiano bakasama me tiko nga na punoya. Ya ke bakau o baka laylay bakayalo. O lay bakayango baka laylay sana be laro itu nga na baraw ni bakasama. Ena singni rawani tumbu dake na sabsaba. Ena senri tumbu dake na ndondonu ke na binaka yang andre pati kuna kalau membasi ke weekend. Ken ketolu o tumbu dake na buku. Sena kilaka knowledge. O sea wa sebati kine ono era sarusa ko irna nungu tamata ni saya libe irna buku. Saya le kila. Kene malam me toso take chikunu kila. Lako na Bible school. Pulida na bosani kalau. Tiko na ndono Bible study. Mo buli da bakal lebu cukup na posani kalau metalabe tiko na mukila na posani kalau metalabe cukup na buku metalabe cukup na kilaka kena taraba kena kaba na ibala-bala malua self control matani kornida wase walu tikine ndua ia na buku ni kasa baka dori kina mata kau enda sakila satu weekend keda ngana buku enda sakila satu weekend keda ngana buku sa buku sabuni bia lebu alolo manga sabuni baka tatak yana bune lichuma kina knowledge ngai tar mani self control bal sana ona na buku ni chunga be kuna buku sa de baka sibio sa libe imbetal andon me chunga kina na self control paten chunga self control na lebu ni kila kao sa songo na chiku ena bukeiko mo barongoga nimbera ni otukuna na muitukutuku self control. Kena kalima, namo sota bakan dende. Perseverance. Filipai ruo tolu, me kako ni daka indua na kani bileti se bendo to kai walanga. Mondo yalo malmalumu. Kandu bakasa mani sawusi bita ke bua koko kandua. To sota ke namo sota bakan dende. Perseverance. Kena kawano daulotu, godliness. Matani pitan 2 kalima. Ini sa alo sabsaba ko sa kadibi ke mundo alo sabsaba talanga ko ke mundo ena bala ke nga. Ni sabola indo alo sabsaba ni sa alo sabsaba ko yao. Be holy as I am holy. Godliness. Bakalu. Sokalu bakalu. Lako bakalu buti ko banaklu. Kena kabitu. Na belo mani bakabete dini. Brotherly kindness. Iperutin katolu tikinen dua metiko ngabi kemendo metiko ngana belo mani baka bete dini kako ni ngula daba na baka ni ira na bulangi ni saso era baka ni nangilosi eso kale daba nga kena kawalu na yalo loma lavo matani choni wase tolu tikine walu o kemendo no lubengo lomani mondo menda kako ni loloma na bosanga sena emenda ena daka kena lomandina suratir to chukuna matser na to lakodak mai uli ke chukune ucho chincing bol tambo ikenda karoni pita wasen 2 tikine walu kine tini ike baka satunga ena loma mundo no bekango ka satumbu dake melebu era saungeti ke mundo kako ni buda sa se tawa bua endua no mundo kilana non de turanga ko Jesu Kristo ena kena balang e bachingo for if these things are yours and abound na tikine walu if these things are yours and abound you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Kana tikine diwa iko kwa sa senga buana be kaungo sa matamboko sa matamboa asa ngula da bani sa baka so sabata kitumai na nona ibala bala daili. Tapaka na numa nakalu. Sala beti ko da kana kalu mai nem bulongori. Iko senga ngani tukina.
Sindon mo tiki nung bakasam. Baka binibina katakan na bisrekile bo ta kapanangon ni Tuhan Yesus Kristo en nombula. Miutinia na chingbol tambu na karon ni pita wasen dua tikine tini kena tini kan dua. Ego kimindo na bekani. Do nguma tua taki kina mando baka taon dei taksar nom do kadibi kina nom do ndingi taki. Do sa senga sarni bale ke baka do sa kita kana be kaongo. Do jesin chingbol tambu. Nina soli baka yau baka kina me rawa be kimando me duru kina mata ni tu tawa mundu ni nonda turanga kena ibaka bula ko Yesus Kristo tandolo bi kolo malangi o duru baka dondo na bula tawa mundu balata ninda sada be kana ngone turanga Yesus nangai tuguna be kana mata yang kantina ko sandina na bidang na kai bidang duru kina mara turanga wala besar manda nanamu ilobi ko laka pata tiko li nanamu bulida tiko nandina kinararo na lom ni bisaw nagkumasuni na nakatakalom na klo sulit ka naman tatudaki Anda masuk turang, kami baka binatang na miwas. Kami baka binatang na hindi na nakalaw. Hindi ko nakana kalaw, doon namin kim visa na kim amikina. Napakalibo na kalaw na alo visa hindi na. Kami baka binatang na takalibo na kalaw, ni may takaban ng dalang na kalibarin, baleta na kalaw na may barbara. Ni buka kimami ni mami kalaw, may kimami. Ngandreba. May kimami visa na kalaw. Napakalibo na kalaw na yalo ni bibutuni na kalaw. Kini mami bakan din na taka na kalaw na binti na so na kalaw kim do ulida kami raw na leki mami kim biso de kim. Napakalibo turang na kalaw na ano bibutuni na kalaw. Napakalibo na biso ni bula na kalaw. Napakadaro bi kim mami. Kalabeti ka pakarotag na damo ni na kalaw. Singin din dai. Sarman dari bekani ninda warotak tu nelan dari kuat. So bikenda, do baka tulo watakan dono. O sa baka tabori kun dono ni kuat. So nabisaw sana no mana keluar sa baka langgabe ko na keluar. Sa tukuna rawi ko na ngau na lako chikin na rosin ko. E waraki ko sarchut nga endo na promotion. Lem na ngau no do ya nga may baka mata na chukuna promotion ya. Endo ready ko nga elako. Balati ni bina kata chukuna ewaraki ko chukuna kelu. Nangono ndabon do nga kina nakalu sana lebih. Kalu sana taka. Kalau menondor nga ngandre, se mani bahada ba nabikanda sotap. Mani bahada ba nakay masa ka bikenda. Kenda na kila hati ko nda ambuli nga menda roko ba nakelu. Ambuli nga menda may buota ka na bo binaka. Ilako chukuna seri so kalongo. Keno mga ngandre ha. Pero ni lako sumay na may maswata bo nakelu. Temani badava Navi kau soltavango En la seganita roa La nogo garavi Jesu Maria, e tu Maria,
bakila tu kona kau koni kalau na beokani. Na bakila tu kona beita lego lo malang. Surat kenda menda, do bata mandanga na masungo. Do bata keu na masungo. Kenda na tuda kitu rango, do bata keu na masungo. Turanga Jisu. Tabu sarmai dake. Turanga Jisu. Winaga buka lebu na nomuni bosa. Winaga buka lebu na daka. Libirakin nomuni mbula en andelano kalibari. En runondol na baki saoti. Sarau kine beyau. Meuding gong mana nonggu bukan bulai. Kine beisau nimbula. Au sahabibu tu nitaka. Kau buki pakananda kuya. Nambula ni loma rua. Au sahabuki be kemuni. Ni beisau takiau. Ni silebe yau. Nambula bo. Me murike munikina. Wakaya loka baka indina. Silebe yau na yalobo. Kena yalo ni talai rawa. Kina nomu ni bosa. Kina nongu ndau muria. Na yalomu ni na yalo tambu. Ni buke yau. Meu bakataka. Natamata ko ni na baka yangataka. Ena baka oti ni nomu ni ngauna. Ena dai Jisu. Na baka lebu turanga ira lube muni na kalo. Karena mai baka tatambo be kemuni. Ni be buke na kalo. Ni baka adoka be ira na kalo. Ni be sau na kalo. Turanga na kalo mesa hado ni be sau na non rombula na kalo. Karena bula taka na bula bo na bua bo na kalo. Naka binaga baka lebu ni siginda indai melabeti ka baka rorok taka na damuni. Tu taka tungar lau menanggase. Rital-tal tingkor na be masulaki be kianda. Ratambaki kemuni. Bukan inda dalak talmanda na sero ni klo da baka taramata na alotang bumedaka wakela juga longu ni biata ka na klo bia posta nga weekend na klo na alotang na single ni kuwa da baka taramata na ngong gor la ko may na ngase ni lotura mas la yetu nabi masulaki nandala weekend haleluya
Isa kilako yau nakakausaba kaya daro tiku bikimu do sakako choba na nomu do kalo. Do ndanga badake na bika kausaba ka rauba kaya dora. Ni sanganreba ko yau indu esa ngoleba na longu. Ka baka tundalingana kina nongu bosa. O koe maroro na nongu sausaba kina nongu serau mo baka do kabe koya. Au na kauta mai na yau, au na kauta mai na buobi na kau na kauta mai na bika beba kurumbu ta ki sakako choba. Ni na labeti ke mundo. Karena sarabi ke mundo na be sai bura-bura. Mera kilani sa tiko na loma mundo na nongu serau kina nongu langi-langi sakako choba. Do maroro na nongu sabsaba. Do maroro na nongu langi-langi. Nuna baka do kabe ke mundo matambete ndotani. Ni sakako choba na no mundo kalo. Baba shandara baba kara dorosha. Contract, but I see the contract is osasang ta kanam contract. E waraki ko wala chunga nakalo mo may tubakan doon we ko. Oro chungo osasanga chungo mo takos so na muli buni wa ngai ndora ka takos ko. Ndona post sa solibe ko nakalo na solibe ko na post ko. You want me to be a doctor. Nakalo sa nataka ko. Kiti ko ibide ni ko tuda ka chungo may mugo. Say sanango renola ko sumoy nakalo na baka taki ko. God is opening a new door for you. Signing a new contract. Ondo sa sangat ko ngai ndo na kay bidala tiko nakalo sa taka ko. If you are here sa tiko rango ron labetangan lingamo. Already chuko ndo na maten singabo sa tiko udanra. Songko na business nakalo sa ndo labetan ndo na katumba bo. Bida na singa chingango na lomani tinakaba na singango. So nakabe ba kurumbu taki na nakalo sa tiko beso takay so nakabe ko. I'm seeing a lot of new doors. Already chuko na satu kina visa. Some of you are flying overseas because of a new contract that you're going to sign overseas. Nakalo sa daka-daka. Doon nakabo na baka natakaba biko nakalo. Kaya baka chiko may daking gorin doon mo chiko rango balete. O sa sangat chiko mo tako sopa doon nakatumong ngayon doon tasong chiko biko. Loman itini ka mana singang go lako turum tukita lang katumbaya. And if you are here, meron yung lako somay. May sinay. Hallelujah. Hello, beba ko rumutay. Hello, beba ko rumutay ka na bekay. Hey. Yes, it's coming. Hey. Lengamu, lama sa chikna lengamu, lama langi sa daga chiko, lama langi sa daga tiko, lama ter lengamu. Yes Lord. Hey. Oh. Terima kasih. Lalu lebih masuk lagi.
Karabo shanda rababa kuria la baba shanda. Ora chiko sotala office tandola tale. Sotala office tandola. Sona kando sa sanga chikino babu bala na kalu sandola batalo na katum babu. Mana ngona. Oh, beba kurumbuita kina kada kaba na kalu. Kona kalu kwa kadibi kona kalu kwa. Na ndo tana lama ni mana ngona beokani. Yasa katara borosha karili ala baba shanda rababando. Kori ala baba shanda rababa kuri ele baba shuba. Yanda rababa kuri ala baba shanda. Lakamandana ndu bosa. Shukatari ala baba shanda rababa. You have your portion. Koraba shanda rababa kuri ele baba shanda. Hey, asakatora baba shanda rababa kuri ala baba. Kuri ala baba shanda rababa kuri ala baba shanda. Kuri ala baba shanda rababa kuri ala baba shiki ala baba shanda. Kori ele baba shokotari ala baba shanda. Kuri ala baba shanda rababa. Lord, I pray for healing right now in Jesus' name. Oh, healing right now in Jesus' name. Healing in Jesus' name. Kora sa ato ng pula na Jesus. Kalamatan ko na Jesus. Napakaliw ko ba? Sa ato ng pula na kako na Jesus. Napakaliw na pula. Oh, shakatari ala baba shanda na baba kuri ala baba shanda. Kori ala baba sitiri ala baba shanda. Kuri ala baba shanda na baba kuri ala baba shanda. Ala baba shakatiri ala baba shanda na baba. Speak to someone right now in the screen. Tiko na loma nung rumen do na kata-kata sa fakela ni sa du rumen na loma ni bale. Na kalau sa kata-kata tiko ko. Tobi mate tiko tarana bonua. Tobi mate cingor na kalau sa bakang boleh ko na kau sarango. Kau ko ni ala tambu. Wasu biau. Iko cingor antonto mo sign ita kan do na contract. Gabi dalati. Sa sign ita kan contract. Tu kita la katumba. God is opening a new door for you. Araboro shanda rababa kuri ala baba shanda. Obakela chiku na talabe na beukanis. Loma ni tini ka bana singa ko na sarama na beba kurumbuta gini kilo. Hallelujah. Hallelujah. Tana sarama na bibaku rumbuta kini kelo. Nusin lai bikanda me otina songo ngo. Ke bako tiko ni kuo sember ni sulia na mbulo wana kelo. Oh. Dorang no angara kelo tu ngai mai mal malumo. Tiko bekani kumbal tani ba bako ngai tiko indua no tokan. Ke tiko ni kuo. Ngandre mo babi nakataka na mbulo batake na kelo. Obi nakata mo tolera ro wana alo tambo ni kelo. Kanta langgo nom, orang yang ngolah sumai. Dua, orang lebih tangan nalingamu, nabu noti kina gori. Au bina kata mo baka andi nataka na mbul lalo bati kina klo. Ono ikon tu tak cuma kini orang yang lak sumai, orang yang masuk bati kina. Dua baka, darugo ngone leo turang merama. Haleluya, haleluya. Ketu juga ranggo sember sulen mbula. Lepas teman-teman lengamu. Haleluya. Manda sabang boleh tahu kau nanti kalau mangko. Haleluya. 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 Wakil suma tangga buana kalau nak beri naka. Haleluya. Uno matangga tu tak ketukina. Mas suma tangga ni bakal beri naka buana. Untuk sahabat. Nak boleh turang. Nak boleh. Dutali, nakasan dutali na mai. Okera runtos saramai liu. Runsulia ngabe irna kantar la cuma. Bina boleh bu. Lako nang kangkal, lako nang koko ni kelo. Mas lagi remantang nawe kantar la cuma ngo. Na boleh bu. Haleluya. Laksar mai liu ngo. Nak tu tak salah. Beo kan dan tu teman tengah bata ki irna kantar mai tu dah ke. Runsulia nak bola. Dutali, lako dona sere. Warna kena kantar langsung cumai. Au da boria uongo nanongo turanga Jesu meu nome
Totalen na boleh mengenal. Karena bos ni kalau ni dua bebu tu ni, reki bakal libo lo malang. Dua mana tu sau buana kalau ndak bakal bina katakan. Dua mati kalau malang. Robola turang na marama na robola na nela resul na masile na robola. Pasuri tikan da sulu tu dua mati kira. Bikim do na tu tak kira angkor bakal tot bakal murmur yang na masgo ni nda masuk na nda masuk bebu tu ni. Da buki bakal nanda kuena boleh bal da. Da buki buana kalau. Da butu mati kaya na masgo turang a cisu. Apakah benar-benar katakan nom ni bosa? Ausureti ke muni lagmai ni maimbula kinen lomango. Ausabi butu ni taka nunggu bulai bala-bala. Kau tinggi taka nusabu ki bakan anta kuya. Ausating komi ke muni mai nunggu turanga kan nunggu bakan bula. Nimbulia biyau nambulai bisa undina mebakataka nambula ko ni vina kata mela beti ka pakaroro ta kina damuni ena dai chisu turanga bina ko le na kalon rambula turanga na marama na darubo na ngane leo na kalo rama suliobo no rambula be kemuni na kalo bina ko le na kalo ke mami kelana no muni boss na kalo ni reki pa le lo malangi na kalo ni nduna mbula na kalo so maki na kalo buki bona ndo ko na mbula makawai bala bala na kalo me buki be kemuni na kalo bina ko le na be pa tulawa na kalo rasa pa tulawa kina na kalo ne pokalang takan orang bulan nak kalau ni lau bate kira kalau ne ala tambul liu takira nak kalau mera satu beri rabangkan kata takin orang bulan nak kalau rabaka ku takin nak kalau nak kau ku lagu ndonga mabeki muni di pokalang takira nak kalau mela beti ka bakar tai ka bakar derina tamuni ke mimas no kumune cisu kuasa tamene memiturna binaka ka saya talanga menim bokam bula usi bi ndombonga amen cisu kim dona tu dak tinggo keron ndo muringa sanango Racinggo di sana dari bitum beri, songan apa seni biba kalau nggak tak bikin doni bertal, meninggal. Binak sar bakaliu. Haleluya. Talentin anda songgon ini kuan, tapi kami binak takkan kalau. Anda sabah kambo tu tikun di mata ni gangga, lakon na kau, na bako kau taki kutukin na kalau. Bakal lang takin tempat na kalau, na nono bosan tamai rongot tikun ni kuan, binak bakaliu.